Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji, ami khan solution te ekta mati ahi kena ase. Etu Hoshe village te. Etu entrance rasta ase de. Etu ase mati. Six poras of land. Mati tu ekdam dangor na. Hoshe village. Etu Niuland la main rasta highway, Hoshe la highway pra etu punchi bole around 2 kilometer nishina ase. Aro six poras of land ase. Kun kun hoile bi mati kinchi bole etia pra ami khan community rasta ase etu tu rukha bole napare. Etia pra enka kurina rasta di dibo manu khan la mati te jabole na. Hoile bi remaining tu etu ase de. Etu portion tu one pora aru enka kurina tate ase koile tu milai kena six pora nishina ase. Etu entrance phale tu etu tu 394 nishina ase. Eni 400 kobi na, around 390 nishina ase feet. Eni 300, 400 kobi entrance te 400 feet. Aru u phale tu etu jaga te etu bamboo para loi kena one pora jaga te tu ephale tu 510 nishina ase, 510 nishina. Hoile bi lua time te aro measurement, realignment ki kobole ase etu tu eni milai kena kuribo etu tu na. Aro kina time te etu tu apni khan GPS system pra katibo koile bi kuribo. Hoile bi GPS pra korile bi aro phita para bi measurement kuribo. Ajikali GPS ke bi ami khan trust kuribo napare. Kile man tara tari pail mara time te tu 1 feet 2 feet tu gusi jai. Hoile etu tu eku square feet system nai, lump sum para dia ase de. Tu per pora te 16 lakhs rupees, 16 lakhs, one six. Etu ekdam sosta para dia ase. Niuland la circle te na, 16 lakhs tu ekdam sosta ase. Tu per pora te 16 lakhs ase. Minimum apni khan tin pora kinibo lagibo. Ek pora tu nabikabo. Ek pora bikaile tu loss ase. Tu ek pora tu nabikabo, minimum tin pora. Kile man ek pora bikaise koile tu rasta aro free pra bishi dibo lagi jabo na. Etu karne etu tin pora minimum bikabo lagibo. Ete six pora ase de. Enka kurina ta aro tate tamul la farm ase, back side te tamul la farm tak ase. To mati tu bishi lamba ase. Ami khan last week te ahi kena phita para measurement kurisil bi jungle sungul khan bishi ase na. To olop bhal bhabi kuribole pare, nohole bi eni six pora ase na. To minimum three pora kinibo lagibo. Ek pora te 16 lakhs rupees. To 16 lakhs koile to dui pora kinile apni khan 32 lakhs. Aro jodi apni khan poisa aro bishi ase na, tin pora lobole mon ase koile to 48 lakhs. Aro char pora loise koile to 64 lakhs. Five pora loile to 80 lakhs na. Aro six pora loile to 96 lakhs. To moi etu repeat nokoribo, description te ni dal dibo, apni khan tate para sai lobi na. To etu ase Hoshe. To etu six poras mati ase. Eku mati fill up kuribole nai, upland ase. Etu jaga te to kheti kore, ephale to pura jungle sungul khan ase na. To nala provision bi ase tate phale na. Oh, gas, tate phale nala provision bi dikhi na ase. To etu ase, apni khan kini kena plot, plot wise bi bikabole paribo na. Aro plot, plot wise bikaise koile to apni khan bishi olabo to. Apni khan to 1 crore, 2 crore bi bikabole paribo naki plot, plot bikaise koile to. 1 crore 50 lakhs, 2 crore nishina to aram para bikabole paribo. Eman six pora to dangor ase to, dhamal nai. Six pora to na. To six pora to ek pora te 57,600 olai to. Ek pora te 57,600 olai na. To 57,600 into six pora korle to 3,45,600 square feet olai to. To 3,45,600 square feet olaise koile to divide by 100 korise koile to kam se kam, divide by 10,000 square feet korle to 34 plot olai jabo na. 34 plot to olai jabo, 30 to 34 plot to olai jabo. To apni khan 30 to 34 plot te, ek plot te 5, 5 lakhs bikale bi 1 crore 50 lakhs to apni khan pai jabo. Etu kini kena hoile bi kina time te jungle kati kena JCB mar dibi na. To apni khan la upor ase. 5 lakhs, 6 lakhs para bi apni khan plot, plot kori kena bikabole paribo, 7 lakhs. To apni khan business minded ase koile to etu kinibi. Kina time te gaonbura khan la NOC, signature, aro etu village registration etu khan ki kuribo lage etu khan sob thik thak kori kena ki lote kina manu bika, ami khan milai kena jai kena gaonbura khan la te jai kena kagos khan thik thak banai lobo. Aro village registration ki ase sob banai kena dibo. To ami alak khan ke bi advice koribo. Kote kote apni khan mati kinile bi gaonbura la sign tu lobi. To piche te problem olai jai, noloile na, alag alag bosti te bi. To etu ase de, ajikali etu problem tu ja ase. Aro few years from now, etu problem olabole ase. Etu Chumoukedima, Niuland aro Dimapur area te na. Dimapur te tu mati eman nai, village nai. Hoile bi especially Chumoukedima, Dimapur aro Peren. Peren te bi jhamla ula ase koina huni ase. Ami la kan te na. Duita ase de. To mati kina time te gaonbura khan la sign lobi. Piche te future te problem nolobo etu kobo. 6 paras of land. Direct entrance to around 400 feet nishina ase na, 394 ase. Hoile bi etu 400 tu kobo. Aro uphale tu etu side te tu etu portion tu 1 para portion te 510, 514 nishina ase. Aro uphale tu aro bishi ase. Kunba jaga te 400, kunba jaga 200, kunba jaga 300, enka kurina na. Timan ami khan sure kinibo koile tu piche te jungle kati kena, phita mari kena, aro lagise koile GPS tu nijor hire kuri kena anibi na. Etu survey khan, etu 5000 something dibo tai khan ke. Survey officer khan ke loi kena ahibi GPS, nohoi to phone para bi GPS para bi pare. Hoile bi phone te to exact nolobo na. Turan survey officer anibi, ena kurina GPS kati kena apni khan etu kinibi. Etu ase de. To per para 16 lakhs rupees, Hoskhai village. Aro etu Niuland nopuncha age te ase Hoskhai tu. Etu thik etu Niuland la bridge ase na. Etu tu Niuland la bridge etu side te tu etu Hoskhai hoi jaise. Nodi la bridge tu. To Hoskhai bi dangor ase, etu ase de. Per para 16 lakhs rupees. To apni khan interested thakile to Naga Business and Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005172189. Alag number bi dibo 8413954173. Aru etu kini kena apni khan farmland bi hisab te bi paribo. Nohoi to kini kena red sandalwood, white sandalwood khan dali dibi. Ek para nishina to apni khan compound bana libi. Aro banana tree, dragon fruit tree na. Aro gahori bi palibi, guru bi palibi na. Aro boring dali di kena mati kunba ek para nishina to aro bando kopi, sundo kopi, flower khan pali kena Dimapur te supply kuribi, etu bi paribo business minded. Poisa bishi thakise koile to apni khan. Aro jete apni khan kini kena aro plot plot bikabo koile etu bi paribo, no problem etu bi na, etu ase. Hoile bi etu ase, kinibo koile apni khan Naga Business and Solution te contact koribi. Aro alag alag budget sabo koile ami khan la YouTube channel te jai kena tate sai kena nohoi kena subscribe bi kori kena aro share bi koribi. Aro etu nishina alag alag mati aro dali thakibo, apni khan sai thakibi de koi kena aro etu dali di ase de. Thank you so much, hodai support kora karne. Etu Niuland district te ase de. Hoskhai village kot ase koile to apni khan Google te sai lobi morom pra tate ba. Kunba khan tu location mangi thake tu na, hoile bi etu mati bishi ase, location save kori thakile tu nohobo. Mane apni khan Google te type mari kena Google Map te Hoskhai village kot ase koile tate sai lobi. Etu ase shortcut. Etu ase de, thank you so much.